بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattí. Ehón zeggúa niki jinis, zekkán niki ehón clip aññí daste eçé tuillí, yiánor daste Rohingya báin ókkole zanibólla, Rohingya zobanor mazé báñgi dibólla buli aros goijjé de hísabe aññí yiánoré Rohingya zobanor mazé báñgi dir. Ei clip ibá óilde ki buli hoilé, Pakistan Islamabador mazé OIC r zibá conference óiye. Te OIC r conference or mazé dui din lóti solla mocuwara goríyoré céc foijjonto ki fáisala óiye de yián Organization of Islamic Conference or torofottí táiyoré yián elan goijjé, elan nama. Zibá niki 57 musolman decór háreja, foreign minister ókkol, wazire háreja ókkol boiyóre Pakistanor mazé zibá niki OIC r 48 nomboror boithok, íbar mazé dui din lóti hotábattára hoiyóre zaá daste tará karardad fáisala goijjé, yiánor te ekkán kiniccára part aññí haçiyoré tuli diyí de. Yián aijja 2022 Maricor 23 tarikor mazé elan goijjé. Te eçé aññí fura hotá hoitám no sair, kiyólla iín daste bout lamba. Aijja zibá niki declaration diyé eçé ítara ittefak ettehad, insaf ar daste torokkir babote mili zuliyóre ham goríbolla, partnering goríyoré mili zuliyóre fura goríbolla ze eggúa topicor uore declaration ana bair goijjé, yiánottí aññí sirif Rohingya sombonde ziyán niki hoiyé yiánoré haçiyoré tuli di diya, taki onora buzi faro. Yián ekkán añára Rohingya koumolla beca beci faida mone óiye de ekkán hotá. Te ei hísabe homse hom gura duniyar asé de Muslim umma hísabe, Muslim umma, Muslim ummar daste ek awaz platform, ek awazor platform, OIC r mazé, boithokor mazé, ítara daste homse hom añára Rohingyar namoré dóriyoré, añáralla sinta báfana goríyoré, kissú recommendation ar de awaz tuli diyé de yiáno añáralla ekkán beca beci faida, yián añárattí OIC re goron. OIC Secretary General daste lamba gorí hotá hoiyé de eçé, yiáno hoiyé de ki buli hoilé, añárattí urgent gorí daste action amol goron foribo. Fori amol añárattí goron sa, ze niki Bormar mazé, Borma hókumotor hátor mazé zulum ottacáror cíkar óiye de ei Rohingya ókkolor basic right, tarár daste maddi, ziyán niki hók ókkol asé, ibtidai tour uore ziyán niki hók ítara fon asé, ítarar uore ze ekkán bada sristi goijjé, ar ze ekkán niki ítarar uore hók koré to hók tolfi goijjé. Yiánoré daste tará wafes faibolla buli añárattí fori amol goron. Añárattí ítara sombonde báfon toi ar ítararé tarár hók diyoré nizor decór mazé wafes zai faribólla buli, nizor decór mazé fura izzot ehtaram loiyoré ar daste tarár tahafuzor guarantee loiyoré taráre ze mani kakui goríyoré, zitara niki decór bútore ar baáre zedúkkun asé, zitara mojburor mazé Bangladecor mazé fana gazi hísabe fana lom foijjé, ítararé nizor decór mazé zaigói faribólla buli tarár hók ínoré diyoré, tarár basic right ókkol diyoré, tarár uore ze ekkán niki zulum ottacár gorér yiánoré no goríyoré nizor decót zaigói faribólla buli Bangladecottí añára zedúkkun niki OIC r member ókkol asé, taráre daste zeddúr fare eddúr support goríbolla, modot goríbolla buli, ar ítarar kanuni kucíc goríbolla buli, insaf ar ze tarár uore ze ekkán niki zulum óiye, yiánoré hísab kitab óibolla buli añára dabi gorí. Ar ítara zibá niki Gambia ye case goijjé Rohingya koumolla buli ICJ r mazé, yiánor mazé bekkúne háttal emkan taawun diyoré daste kamiyab goríbolla buli óiye de yó asé. Tui lamba gorí likké de eçé yián ekkán daste baiththá goríyoré daste Rohingya koumor nam dóijje de yiáno añáráre ummot Islamiya hísabe no fara de yián añára cúkuriya, ei hísabe fura Rohingya koum hísabe añárattí yiánoré cúkuriya gorí faron foribo, cúkuriya zanon foribo. Zehetu eçé lamba gorí likké ítara daste hás goríyoré edda report yián daste ei hás gorí gura duniyar mazé Islam birodhi sintadhara zibá niki asé eriya, Islam mukhalifi khiyalat ar ze sintadhara, Islamophobia hoó de Islamor mukhalifot ekkán ze maincór khiyal asé bidecor mazé, ze mogribi duniyar mazé, eçé daste yiánoré añárattí báfon foribo, yiánor mane bólibolla kucíc goron foribo hísabe tará uggúa dino elan goijjé, lamba gorí goijjé. Ar fóti dec bidecor hotábattá yó dassé beca beci hoiyé de asé, lamba gorí hoilé añárattú hoón no forer. Toi baiththá gorí añárattú yián hoón forer de ki buli hoilé, yián ekkán Allar hudadad dassé, Allar ekkán neemot. Allaye dassé añára Rohingya koumor zulum setemor uore rahám háiyoré, aijja bar bar OIC dilla 57 dec or uggwá tonzimor torofottí, zibá UN or uggwá membar NGO, international NGO hísabe UN or uggwá membar ó. Te 57 decor buzara ókkol, soddar ókkol, lidar ókkol, hukumot ókkol, ítara dassé Rohingyalla ze mater, yián ekkán añára boro kuckismot. Yián Allaye tarár dilor mazé kolobot diyé de tolla buli añáralla tará mater. Toi edinna 21 tarikor mazé Amerikar hukumotor torofottí kanuni tour uore Rohingya koumor uore 2016-17 mazé óiye de zulum ottacár ibá nasol kuci hoiyóre dassé alol elan duniyar mazé elan goijjé. Tar bade aijja OIC r torofottí fulli añára nam dóri añárare hár kisimor modot dibolla buli hár OIC r fottí state bekkúnore, OIC r membar zetukkún dec ókkol asé, tuáñra e Rohingyar mamalar mazé support goró, modot goró, hotá buijjó de endilla hoiyóre tará dassé elan bair goijjé. Tóile alhamdulillah, baiththá hotá lamba no hoiyum, kiyólla fottí lamba ói zagói hotá hoilé. Yattu cúndor hotá duniyar mazé tuáñra keéngorí faiba? Alome Islamor gura dassé 1.6 billion musolman ummote Islamiyar support ó Rohingyar fisé asé. Ar endilla hudun super power dilla dec, musolman no óileyo, kafer óileyo, Amerikar dilla ekkán super power or dec, Canada dilla ekkán dec, Netherlands dilla dec, endilla boro boro dec ókkole yó dassé Rohingyare fura genocide buli elan gorí, tarare modot goríbolla, taralla sinta goríbolla buli awaz tuli dóijje. Tóile duniyar mazé kafer edde kafer musolman bekkúne muttaheda tour uore Rohingyar mamalanore muúntu aniyóre, yiánore hól óibolla, Bormare pressure dibolla, Bormare action loibolla, Bormare insaf goríbolla, Rohingya ókkol wafes zai faribólla bebosta goríbolla, Rohingya ókkol izzot somman loiyóre tahafuzor sáte fura nizor dabi maniyóre zai fare endilla gorí dibolla. Alhamdulillah, aijja gura duniyar mazé iín bekkúnlla mochúri tour uore zani zaigói farede ei obostar mazé. Añára tuáñra ziín niki Rohingya ókkol así, 48-46 lak Rohingya, eé? 40 lak moto baáre así, 5-6 lak decór bútore así, gom edde hóraf, duk edde cúk. Ei añárar maa boin ókkolor hañda haçi, añárar maa boin ókkolor gang rape or dassé zoriya, añárar mosjid madrasa báñgi donor zoriya, añárar gura gura fuaindóre dassé oinor zali zoriya mazé mela maranor zoriya, añárar decór mazé añárar gura fara ókkol ekkán bade ekkán zalai donor zoriya, añárar házar házar báiyain ókkolore dassé kotol goronor zoriya, añárar dassé beca beci sompotti ókkolore dóngco goronor zoriya, añárattú honó ekkán sáhara nái, nize dassé zalimor mukabela goríbolla yíanor zoriya. Allaye dassé añárar insáfor hotáre duniyar mazé tuliyóre duniyar bekkúnottu boro boro adalot ziyán asé, yar uore honó adalot nái, ICJ, International Court of Justice, yar uore hotó, yattu aró boro dassé criminal ókkolor court nái, adalot nái, yar nam International Criminal Court, yíanor mazé añárar mamalare tuli dóijje. Endilla bout duniyar boro boro dec ókkolor hukumotor mazé añárar mamalanore foóñsai diyóre Allaye mouka faraham gorí. Toi ín hone goijjé hoilé to beci lamba cúru ói zaibo goi, ere dassé dabidar beci ba, uite hoó de añí goijjí, ite hoó de añí goijjí, uite hoó de añí goijjí. Hakikotor mazé hoilé yían goijjé de hone, ekmatro dassé Arakan Rohingya Salvation Army r Commander in Chief, zibá niki asé, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununiye goijjé de yían. Íbar credit za. Goijjé de to Allaye, har zoriya, har wosila loi ham yían eddúrot foóñsé de, ei zibá Arakan Rohingya Salvation Army r mehenotor zoriya. Yían no hoilé konjusi óibo, yían no hoilé dassé añárattú Allar nacúkuri óibo. Allah añárar bekkúnore dassé sóhi somoj buzí diyóre, ei jomaat íba mumika zai faribólla de, torokki faribólla buli, koumor acá fura gorí faribólla añárattú dua goró. Toi yían ekká hotár bosat hoilam de re, kintu asolor mazé ehón alomi tour uore, alomi nozoriyat de, alomi héyalat de, alomi nofsiyate, soc fikir hísabe fura Rohingya koumor mamala ba highlight ói giyói, malum ói giyói duniyait, internationally. Hotá buijjón né? Eto boro uggwá hótornak mamala soler de, Russia de Ukraine or lorai, ere bútottu táiyore añárar mamala dassé uçiyóre aicce, yían Allar bórosa. Toi ehón Allattú zeto monsu óiye añárar mamala duniyai zane fán, alomottú support fai fán, world support añára fai fán, yían dassé beca beci añáralla faida. Toi alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army tte statement niyalaiyóre furafuri dassé Amerikaye genocide elan goijjé de yíanore welcome goijjé de, cúkuriya zanai. Toi ehón añára tuáñrar mamala óile, í Rahmoti mouka ibátte añára, sunhari mouka ibátte añára keéngorí faida hásil goijjúm. Yíanoré keéngorí añára Rohingya koumor hók faibolla, Rohingya koumor azadi faibolla, Rohingya koumor asli bacindar surotehal gorór mazé óiyoré añárar aksor manúic beggún decót firi zai faribólla buli rasta añárattú tuwon foribó. Ehón tar baade zodi añára gubot táki, tar baade zodi añára fikir no gorí, tar baade zodi añára nattefak ói táki, tar baade zodi añára mili zuli ham goríbolla toiyar no gorí, tar baade añárar théngor añára táibolla kucíc no goillé, gura duniyai sikkar ailé kiccú óito no. Añára ham goillé tará añáráre fisottí background diyoré modot gorí fare. Tuáñra tuáñrar mamalalla zodi jan dibolla toiyar no óile, moribolla toiyar no óile, bairor manúic aiyóre kiyólla tuáñralla jan dito moitto, yián ekkán hók hotá nái. Tuáñr górot tuñí zodi tuáñtte age nifon foribó. Tuáñr góror mazé mamala óiye tuáñtte age iccí on foribó. Toi baade na fisé mamala aibó de baad. Toi yad asté duniyai bekkúnottú añáralla mater, añáráre dase support der, añáráre ham goitto hoór, añáráre tíaito hoór. Hotá buzó né, ítara tuáñra hátiyar dóri lorai gorí goi hoi faribó né ki, endilla ekkán gair kanuni hotá ítara no hoó. Inoré dase safarati touror hoódde, tarattú insáf fonsá, tarattú hók fonsá, tarattú nizor decót zai faron sá, Bormattú ítararé hók ín don foribó, Bormattú ítararé lon foribó. Ítara eddur hoibó de na. Toi yiántu ítara hoór. Nosol kucír cíkar óiye buli hoór. Tóile nosol kucír cíkar óile tuáñra nosol cíkar óiye de ín, nosol kucír cíkarottú basibólla, ehón nosol kucír cíkar ehóno soler de, tuáñra basibólla ki gorá foré de yián tuáñra añára gura fuainna añára zani. Toi OIC añáráre furafuri hár kisimor support dibolla buli 57tán decór dase request goijjé, mane ítararé tuáñra modot goró, kiyólla ítarar ibá urgent action or dorhar. Eén hoór. Te eturulla jinis ókkol táki baade yó añára buzé fán gorí no buzé fán tákile, añára dase gúm no zaiyóre gúmor dil loi gúm zai táki fán tákile, añárar théngor mazé añára kurin maijjé fán óibo de óile. Hotá buijjó né? Te Allaye hoódde no né bar bar, tuáñra nizor tokdiroré bodolibolla nize fáisala goríle añí bodoli dim de. Te abar óile tuáñra, añára Rohingya. Tin lak ekkán fáisala loiyóre dase uggwá hók jomaat ground or mazé laimmé yián tuáñra hoibá de hotá. Te ei hísabe añárar koumor bútore kiccú somoj buij aiccé de yián buzá zar, kiccú báinde moidane laimmé de dehá zar, kiccú báinde ducmonor mukabela goríbolla buli tíai de dehá zar. Tóile ítara uddá miliyóre, tuáñra uddá miliyóre, baáre asé de bekkún miliyóre, ekkán daste cúndor gorí ekkán noiya torika loiyóre, tarz loiyóre, añára zodi Rohingya koumoré azad goittó saidde óile, Rohingya koumor azadi to asanor sáte no óibo, kiyólla Bormaye honó Rohingyar dabi dawa no manibó. Ar Rohingya hoto zon asé de ín bekkún no loibó. Te etolla buli añárattú ekkán azad, hudmuktar serzomin Arkanor mazé lagibó. Yiánolla buli onora báfi sintiyoré, mili zuliyoré ki gorá foré goríbolla buli daste aroz gorí. Añí daste añárar hók jomaatore, hók jomaator zibá niki commander in chief asé ibáre salame enkelab, salame mane tahiya zanaiyóre añí añár hotá céc gorír. Onora bar bar hotá hoilé ekkán bála no. Yián sára ar honó rasta nái, yián sára honó rasta nái, yián sára honó rasta nái. Nizor théngoré, nize tíaiyóre, nize zodi oinno faibolla kucíc goillé, tóile oinno faibolla oinno maincé sát diyoré aibó, hon zendilla tará dibo hoór. Te endilla mouka ínoré estemal goríbolla buli kucíc goró, na ettefakire háwa no diba, mili zuliyoré uggwá ettefak ettehador sáte keéngorí endilla cúzuk sunhari mouka ínoré estemal goríba, yiánor mazé bekkúne báfi sintiyoré hamoré gorí zaibolla buli añí aroz gorí añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattú.